Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Pẽgra wẽnda yaa naab ninga sẽn gʋd n vẽer beoogã laafɩ ya daar ninga b sẽn boond tɩ alkamisa daare, ya sawaal kiuugu rasem 11. Nabiyaam sa salma higra wã yʋʋm 243. Lezamsda ne me kiuugã rasem 14, ya l'an 2022. D le na n tẽ taaba ne zikrã tɩ wẽndeem tɩ wazakir fa inna zikra tanfa'u lmuminin. Bɩ tẽegdẽ tɩ tẽegrã a nafda mum namba. Wẽnna kɩt d y mum namba, amin. Tɩ rũndã zikrã yaa zikrã yiib la d na n kõ wã la fãa wõnda taaba n lɛɛ wa yembre la pa tolg yaa yembre zãnga ye, parce que aya namba yaa toor-toore la a tʋlsmã yaa tʋls yɛnga. Yaa rogem kaalem maa fo n dogde tɩ pa yãkd ninga koamba pa rɩkd dĩinã soɛɛ sõma, zʋgdã pa sõma. Fo rat n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kõ biiga koamba sẽn yaa kom yɩlma, yaa wẽn-tũudba, yaa wẽn-zoatba. Yẽ rao-kãng la woto baa fo tarame tɩ pa sõma, fo tõe n kosame tɩ Wẽnnaam manege. Wẽnd n na n kõ riisbã fãa, inchallah, tɩ Wẽnnaam sã n sak. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'u du'a. Rat n yel ne moorɛ yaa m saba Wẽnde kõ maam koamba sẽn yaa yɩlemba, koamba sẽn yaa kom yɩlma n yi fo Wẽnnaam nengẽ. Al fo Wẽnde fo la dao wʋmb naaba. A bɛ suratu Ali Imran pʋgẽ, aya namba 59 zĩige. A yiibẽ soabã dao sẽn pʋgdã yẽla woto: rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. A tɩ yeele tɩ rabbi yaa m soaba, rabbi yaa m naanda, la tazarni fardan, ra bas mam yen ye, wa anta fo Wẽnde khairul warithina, fo la fa rɩkdba sõma sẽn yit soaba. Aywa, yẽ me yaa dao sẽn yaa ned sẽn pa tar biig koamba n dat biiga maan koamba woto la fo kõta. La dao kãngã a bɩ suratul anbiya pʋgẽ, alquran kẽengã pʋgẽ, suratul anbiya pʋgẽ la a be be, aya namba 48 zĩigẽ. Fo yaa pag tɩ fo yaa raoã, fo tõe n kosa woto tɩ Wẽnnaam lok fo rogem ma rogmã barka n pa waoog, tɩ fo rat tɩ Wẽnnaam bark koamba tɩ ba sak n tũ sã n maan koto kãyã a yiibã yen fo sẽn kos fãa rɛɛdem, inchallah. Aywa, Wẽnna sõngdo, Wẽnna kɩt tɩ d wʋm la d tũubu, Wẽnna vɩɩm ne lislaangõ, Wẽnna baas ne lislaangõ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.